Ya adik-adik, kita lihat apa itu ya. Oh, itu namanya kadal. Ada yang tahu kadal berkembang biak dengan cara apa? Sebagian besar berkembang biak dengan ovipar, tapi ada juga yang berkembang biak dengan ovovivipar. Apakah itu? Bertelur yaitu ovipar dan ovovivipar bertelur dan beranak. Adik-adik di sini siapa yang pernah lihat kadal di rumahnya? Angkat tangannya. Ada yang tahu kadal suka makan apa? Jika tahu tulis di kolom komentar. Adik-adik di sini siapa yang suka pelihara kadal? Angkat tangannya. Jika ada tulis di kolom komentar. Jangan lupa bersihkan kandang, kasih makan. Besok kita main lagi ya. Sampai jumpa kapan-kapan.